Nas kos li loj tiag tiag. Nqa los saum no sob. Nqa los saum no. Loj tiag tiag. Nas kos ces loj tiag tiag qhov nej pom no na. No ces thiaj li yog nas kos na. Nas kos ces los loj tiag tiag. Los nag loj. Lub tsib, yuav cia lub tsib no ua tshuaj na, tsib nas kos yog lub tsib zoo tshuaj kawg kiag. Yog koj ces tsis txhoov li, muab tsuav kiag ob pog. Tso kiag no yog txuj lom. Ntxim qab tiag tiag ib tug me, tus me koj mas ntxim qab tiag yom. Qab xwb xwb no. Qab tiag tiag. Txhoov tsuag koj. Txhoov kiag li qhov nej pom no na, ib pliag saum no ces peb sawv daws tau noj ke no na, ntxim qab tiag tiag. Txhoov tsuag na, txhoov tsuag, txhoov tsuag, txhoov tsuag na. Koj kawg lub phiab. Nqa xwb xwb li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb tuaj ncaj lub sij hawm txiv nas txiv noog pib dua zuj zus lawm ces tua tsis laib yom, ces thiaj li tua lawm ob peb tug noog no peb coj los ci noj ua ntej tso. Ib chim saum no peb mam rov qab mus tua seb. Mag kiag ib tug li qhov nej pom tom no na. Nas tus ko tw txho txho no mas tej zaum yog nas txheeb na. Nas txheeb los nas twm na. Ub, mag kiag ib tug li qhov nej pom no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. No yog ib tug nas txheeb. Ub, mag kiag li qhov nej pom no. Mag zoo tiag tiag. Lub no qos kiag ntawm no ces mag kiag qhov nej pom no na, nti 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 qhov chaw no du lug. Yog nej pom no na, tsoom phooj ywg na. Ub, mag zoo tiag tiag. Kuv daws rau peb sawv daws saib na. Eb, taub hau tawg rhe. Ua yog laib kiag li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg na. No yog tus nas txiv no. Nas txheeb, nas txheeb ces zoo no. Nas txheeb zoo teb taub hau tawg tas no. Qe ntsej los ntshav qhov nej pom no. Yog tus nas txheeb zoo nkauj kawg kiag. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo siab tiag tiag na, mag kiag li qhov nej pom no na. Nas coob tiag tiag teb chaws no. Cuab ntxiab li no los yeej, ib pliag no kuv ci rau peb sawv daws noj. Ci rau peb sawv daws noj. Ke cov ntses ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab kiag li qhov nej pom ntawm no. Loj tiag tiag na. Ntses no yog cov ntses ntxim qab tiag tiag li. Ib pliag peb sawv daws noj ke na, ib pliag kuv yuav thaij peb noj rau nej saib na. Los peb sawv daws noj ke na cov phooj ywg sawv daws. Kuv yuav thaij cov ntses hnub no peb mus cuab, hnub no lub pas dej no nws nqig cuab tsis laib ntau. Cia ob peb hnub ntej no kuv mam coj nej mus noj. Zoo dab laug zoo nkauj tiag tiag, ob tug nkaus. Ob tug nkaus, ob tug nkaus zoo nkauj tiag tiag. Ib tug tseem ciaj ho ib tug tuag lawm. Nuj dab laug yeej zoo qhov nej pom no. Zoo qhov nej pom no, zoo nkauj tiag. Ib tug tuag, tshuav ib tug. No txiv, no txiv Vaj Khaum. Txawm zoo nkauj cas los nws sab tis raug mob no es peb yuav muab tseem noj. Nkauj tiag tiag. Yuav mag tseem noj na. Nkaus nkaus tiag. Nkauj tiag tiag. Ob niag no ob niag quaj saud ntag yom. Koj pais txog pem koj dib dib tuaj no. Dab laug, nws muaj zog tho ntoo kaus tuaj luaj. Lais, dob lais, dob tib nplawg ntawm niag ntawm kav ntawd. Tej taub hau ua cheej no na. Daj laug tus no. Ntxim qab tiag tiag, muab ci ntshe daj rhuv ntshe. Yog viab tas tas. Tsoom phooj ywg, peb noj ke tshuav ib co nyob tod thiab na, kuv tseem yuav pais tseev cov tod rau nej saib thiab na. Me li me. Quaj mas coj ci ntxiv hos. Tej zaum nws nkawd los noj txiv os niag no.